Fun, Zenith from CCMS team and special for RWJ Pro Audio Remix. Come and move that in my direction. Paper, but I'm such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. They tell me love how you put it on. Got me on the key, know how to turn it on. The way you never lie, my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow, so make it fast on. Parece ni mami, yo soy el metal. Me voy a hacer cuando voy armando el plan. Sueño con pensarlo, se acelera el pulso. Voy a hacer cuando voy armando el plan. Solo con pensarlo, se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan bocil miniatur ngeblok. Video kali ini kita berada di markasnya Diva Audio, tepatnya di Desa Grogolan, Dukuh Seki Pati. Sore hari ini sedang ada cek sound geden ini menurut Diva Audionya, karena akan dibuat untuk takbir nanti pas malam saja ya. Jadi untuk kesiapannya semua sound gedennya kali ini dicek sound gimana suaranya, apakah bisa horegnya lagi, karena ini akan buat sound geden dan keliling di sini ya. Oke teman-teman, jangan lupa untuk subscribe yang baru menekan link. Dan ini ramai sekali sore hari ini, banyak warga sekitar yang datang berbondong-bondong untuk melihat dan mendengar dan menyaksikan cek soundnya sore kali ini. Ini ramai sekali, sangat ramai, banyak yang berkumpul di sini dan mereka cuma ingin melihat. Nah, ini soundnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, sekitar 18-an biji ya ini soundnya. Oke, bagi teman-teman nanti pas malam keliling di Desa Grogolan, jangan lupa untuk datang dan menyaksikan sound ini beserta sound-sound horeg, semua akan kumpul di sini. Dan ini dari mana tadi suaranya sangat kencang, sehingga saya akan mencoba cari di mana sumber asalnya, ternyata emang dari sini. Dan horegnya emang sangat baru sekali, ini juga belum sepenuhnya matanya. Mungkin nanti akan digaspol saat malam takbir keliling nanti. Cukup sekian ya cek soundnya kali ini, dan bagi teman-teman jangan lupa untuk like, share,